Okwo nikwo abatuura baataho okwesharinga okw'ihoreere barikujumirira pooriisi erikucondooza aha manja omuri Biguri Kamwenge okuguma neekwatanisa n'enkozi z'ebibi. Bakanyiba yaagira ngu niinye nyeyibire, ngu niinye nyefumurire siringi nkashara eibaati naayeyiba. Kubiika abasuma niwe akurya enguzi, niwe akurya enguzi abiika abasuma agyende. Ninye muntu owakize kucwa emirundi mingi, emirundi omu myezi musanju bancwire emirundi mukaaga nibatwara entuburiire looni nitubacwa nibatwara okiza aha pooriisi tokuyambibwa ou wakwata suspect omutayo akirigayo yagaruka atandika kukwewanira ngu ninza kukukozesa mpaka. Akesharingo aka ketabirwemu abashuubuzi n'abantu ba buriijo kandi boona aba nibetomboitera orikukuru orikucondooza emishango aha pooriisi egi. okuguma naarekura enkozi z'ebibi. Mbeze kikuru obu abeebembezi nibwo buzibu ahabw'okuba noogira omushango reero ahaitwe akaruga kucumita omuntu kitakutangaaza yaashashura sente aha pooriisi baamurekura tibaaturwanaho n'ahabw'ekyo turihire. Nangwa nyowe nindeeba ngu abantu aba bahikire ahabw'okuba ekingamba ngu bahikire oijuke batwire nibaiba nanka buraaka omushaija nibamwiba tibusaho kugamba baibire Moses Busaho kugamba, bakaiba nka nywani. Busaho kugamba, obo nibakora nkaki? Habwaki batabaasa kucondooza abantu ahabw'okuba mbaiba abasaija abo? Hati aha muheru gwa byona bagambire ngu Moses ngu ayeyibire. Omuntu noyeyiba? Aba hoona baaba bahanikire ebipande obwe barikushaba abeebembezi okutaaha omu nshonga zaabo ngu baruhire na pooriisi. CID ku yenyine akanshaba emitwaro ikumi ku nazimwimire yenda ngu ate omucome nashohora nairukanga nagyenda namusiga namugira nti oburi bw'enguzi bwawe bwaturusya nkiine infidence emitwaro ikumi akaginshamu omushana gurikujwa. Turikugambaho na OC CID ou abatuura barikutunga akakumu ebi byona byetsire okumukomaho amatu g'embuzi okwenda kumuriisa engwe. I as a person nimundora I have no problem with people coz I cannot follow a case iwe obworaba otaizire to report your case how do you expect me to come and follow a case it is the it is you to bring your case to police we open up a file turore nkoku turahandulinga the case I investigate when I get criminals I arrest but when you have not brought up your case how do you expect me to follow your case. Naagira ngu ekirikureetera abarikukwatwa baarekurwa n'okugira ngu nihabura obuhame oburikworeka ngu bakozire emishango. Mbire me I don't go for patrol I remain behind the OC does what he does when we find you guilty of what you've done we forward papers when you are not guilty we release ate omanyire how civilians are for them they expect whoever is detained must be prosecuted it is not there it is not there. Abatuura baagira ngu pooriisi yaaba etahindwiremu nibaija kwongyerayo enshonga zaabo. Gashakwa Anthony Atwine.